Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aziz dostlar, biz evlenmeknen alâqalı mevzumıznı devam etemiz ve bugün vatandaşlarımıznıñ sıq-sıq sorağan vaqtınca evlenme meselesini aydınlatmağa tırışacaqmız. İslamda bu meselege mut'a nikâhı dep aytıla. Mut'a demek, bu bir hediye, bir bahşış demektir. Mut'a nikâhı ise bu vaqtınca belli bir qadınnen añlaşıp, şaatsız, belli bir mal ya da para qarşılığında nikâh qıymaq demektir. Yani, qadınnen erkek özaraları belli bir müddetke añlaşalar, meselâ, üç kün ya da bir afta, ve erkek qadınğa belli bir mal bermege vade ete, 100 kümüş, 200 kümüş, ve olar bu aqçı qarşılığında belli bir vaqıtke nikâhnı qıyalar. İslamda bu şekilde nikâh qıyılması haram dep tanılğandır. Bütün dört mezhepke köre bu yasaq bir arekettir. İslamdan evvel arap toplumında öyle bir adet bar edi. Amma İslam dini kelgen soñ Peyğamber Efendimiz ilk devirlerde buña ses çıqarmağandır, çünki toplum, cemaat içinde bar olğan bir adetni, kökleşken bir an-aneni bir kereden yoq etmek, yasaqlamaq pek qıyın meseledir. Onıñ içün Peyğamber Efendimiz, salâllahu aleyhi ve sellem, cemaatnı alıştıra-alıştıra, bunıñ yaramaylığını añlata, añlata, bunıñ cemaat içinden soqup taşlanması içün areket etkendir. Onıñ içün İslamnıñ daa ayaqqa turğanda, daa yayıldığı devirde ve İslam toplumınıñ meydanğa kelme devrinde daa bu adet devam ete edi. Amma daa soñra biz hadislerden ögrenemiz ki, bu iş kesin-kes yasaqlanğandır. Meselâ, hadis kitaplarımızda, İmam Buhariniñ hadis kitabında, İmam Müslimniñ hadis kitabında, Tirmizi, Nesai, Beyhakiniñ hadis külliyatlarında bunıñnen alâqalı hadisler çoqtır. Peyğamber Efendimiz, meselâ, Buharide zikr etilgen bir hadiste şu şekilde buyura, Ya eyyühen-nasu, inni qad kuntu ezintu lekum fistimta'i minen-nisa'i. Ey insanlar! Men sizlerge qadınlarğa vaqtınca nikâh yapıp olardan faydalanmañızğa izin bergen edim. Ve innallahe qad harrame zalike ilâ yevmil qıyameti. Amma Allahu Teala qıyamet kününe qadar bunı artıq haram qıldı. Femen kâne indehu minhunne şey'un fel yuhalli sebilehu ve lâ te'huzû mimma âteytumûhunne şey'en. Kimin yanında böyle qadınlar bar ise, emen onı cibersin, yani onı serbest bıraqsın ve olarğa mal olaraq bergen şeyni de geri almasın, dep buyura. Kene Buhari ve Müslimde nihaiy olaraq Hazreti Muhammedniñ, aleyhisselâm, mut'a nikâhını yasaq etüv bahsı degen bir başlıq bar ve anda ketirilgen hadislerden bir danesi de Hazreti Aliniñ sözüdir, der ki, daa evvel Peyğamber. bunı mümkün dep aytqan edi, amma Hayber kününde Peyğamberimiz bizlerge bunı yasaqladı, dep buyura. Bunıñnen alâqalı Hazreti Ömerniñ de sözü rivayet etile, meselâ, Beyhakide, Hazreti Ömer bir kün insanlarğa hitap etkende ayta ki, Ey, insanlar! Daa evel Peyğamber üç kün boyunca bizlerge mut'a nikâhını mümkün dep aytqan edi, yani izin bergen edi, amma soñra kesin bir qarar ile bunı yasaqlağan edi. Bu sebeple angi bir evli erkekniñ bu işni yapqanını men ögrensem, onı ölüm cezası bekliy, dep insanlarğa böyle hitap etken edi. İşte, bütün bu hadislerden netice çıqarğan İslam alimlerimiz, ehl-i sünnet alimleri nihaiy olaraq, yani soñ qarar olaraq İslam şariatında bu şekilde evlenüvniñ mümkün olmağanını, yani yasaq olğanını fıkıh kitaplarında aytıp keçeler. İslamnıñ nikâh añlayışında belli bir vaqıtqa evlenüv degen şey yoqtır. Yani, eger de insanlar biz, meselâ, bir aftağa ya da bir ayğa ya da bir yıl müddetince evlenemiz dep bir vaqıt tesbit etip, vaqıt qoyıp nikâh qıysalar, bu nikâh otomatikmen keçersiz sayıla. Çünki öyle bir şart qoşmaq dinimizge, şariatımızğa zıt. Öyle bir nikâh keçersiz sayıla. Şimdiki künümizde sadece şia, yani şiitler dedigimiz bir aqımnıñ içerisinde mut'a nikâhı, yani vaqtınca nikâh bardır. Ancaq, aytqanımdayın, ehl-i sünnet imamları, ki bu ehl-i sünnet añlayışı dört mezhep ile temsil etile künümizde, bunlarnıñ episinde, yani bu dört mezhepniñ hepisinde ve bu dört mezhepke kirgen biñlerce alimler tarafından öyle bir muameleniñ, öyle bir işniñ şu hadislerge dayanıp haram olğanı körüşi qayd etile. Quran-ı Kerimdeki bazı ayetlerde ve-metti'û-hunne degen bir ibareni köremiz biz, meselâ, Baqara suresiniñ 236-ncı ayeti, Ahzab suresiniñ 46-ncı ayetinde bu ibareni körmege mümkün. Bunıñ luğat manası qadınlarıñızğa mut'a beriñiz dep tercüme etile, ancaq mında mut'a degen söz bu bir hediye, bir bahşış manasındadır ve men subetimniñ başında da bunı aytıp keçken edim, mut'a sözü luğatta bir bahşış, mal manasına kele. Bu ayetlerniñ kontekstine baqılğanda, anda ayrılıq aqqında, talâq aqqında söz yürsetile ve aytıla ki, ayrılğanıñız vaqıt yahşılıqnen ayrılıñız ve qadınlarıñızğa ayrılğanı vaqıt göñüllerini almaq içün bir bahşış, mut'a, yani bir parça mal beriñiz degen manada. Amma qat'iyen Quran-ı Kerimniñ bu ayetleri belli bir mal qarşılığında vaqtınca nikâh yapa bilirsiñiz degen manada degildir. Öyle ise, bizim Ehl-i sünnet añlayışımızda ve Hanefi mezhebinde, bizim örf-adetimizde olmağan ve qatiyen yasaq olğan bu çirkin davranış yañlış olğanını bileyik. Ve bu mevzuda diqqatlı olayıq, çünki musulman daima Allahnıñ ögünde esap berecegini tüşünerek areket etmelidir. Özüniñ nefsine uyıp, nefsiniñ arzu ve isteklerine boysunıp, şariatnı öz nefsine kelişken şekilde tefsir etip, yani añlap, özüne uyğun bir şekilde uydurması doğru olmağanını bileyik. Allahu Teala Quran-ı Kerimde buyura ki, Men bu dinni sizni temizlemek içün, siziñ em bu dünyada, em de ahirette raat etmeñiz içün yolladım, dep buyurmaqta. Bu sebepten biz dinimizniñ qaidelerini, qurallarını ögrensek, hususan aile yaşayışımızda bir çoq problemalarımızğa, meselelerimizge, suallerimizge çezimler taparmız mutlaqa. O yüzden dinimizni daa yahşı ögreneyik ve onı ayatımızğa keçirmege tırışayıq. Allahu Teala bizlerni güzel niyetten, doğru yoldan, Vatanımızğa, milletimizge, öz diniy ve milliy qıymetlerimizge sımsıqı bağlı olmaqtan iç bir vaqıt ayırmasın, yar ve yardımcımız olsun.